najszczęśliwsze życzenia z gazetek pięknego jubileuszu. Gratulujemy, iż utrwaliście wspólnie przez tyle lat. Wiele Pan może Wam tego pozazdrościć. Życzymy Państwu pociechnych dzieci i wnuków i długich lat życia. Zapraszamy do wysłuchania przygotowanego przez nas programu artystycznego, który pozwoli Wam wspomnieć piękne chwile młodości. Dziś oto młodzieniec zmienia stan cywilny. Przybywam więc rychło i jestem gotowy złożyć Ci Panu młoda ten wianek mirtowy. Piękny to wianuszek, raz w życiu przysłany, powinien być godnie uszanowany. Pytam więc wszystkich gości, czy Panna młoda tego wianka jest godna? Godna i godności warta. Wszyscy mówią, że godna i godności warta. Więc droga Manio, z tysiąca wybrana, przyjmij młodego w domu, nie cię swego Pana. Bo chłop z niego zacny i pracowity, zazdrościć ci go będą inne kobity. Rodziców swoich jedynym jest synem. Pokochaj go szczerze, zastąp rodzinę. Wiem, że ci jest trudno odejść od kochanej matki, braci, sióstr, rodzinnej chatki. My także przeżywamy skutek tego stania, więc posłuchajmy kapeli żałosnego grania. Nie smuć się, droga Panna młoda, bo to ten młodzieniec zawsze błąd ci poda. Bo chłop z niego zdrowy, obroni cię wszędzie, lepiej niż u niego nigdzie ci nie będzie. A ty, panie młody, nie bądź zmartwiony, będziesz żył jak królewicz obok swojej żony. Uśmiechnij się do Panny młodej i wszystkim wokoło, a wy muzykanci zagrajcie wesoło.
A teraz słów kilka do was goście mili. Naszej drużynie życzę wszystkiego dobrego. Niech za mąż wyjdzie jeszcze roku tego. A wy drużbanci dobrze uważajcie i wszystkie druchenki to zabierajcie, żeby potem nie narzekała, że na tym weselu drużbanta nie miała. Przez ptaszków śpiewanie, przez zrozumienie składam państwu młodym najserdeczniejsze życzenie. Miłe te słowa sercu każdemu. Dziękuję za wianek drużbie starszemu, że dziś usłużył panu młodemu, który wiózł wianek drogą daleką i tak piękny dla panny młody, by się zakończył panieński dzień swobody. Już z twego wianka kwiaty opadają. Czy słyszysz, droga Maniu, jak ci marsze grają? Stroją cię w ślubne szaty, do nóg padają niewinności kwiaty. Na głowę kładą miertowy wieniec, który ci przywiózł wybrany młodzieniec. A ty dla młodzieńca tego poświęcasz się, lecz nie wiesz, co cię czeka w sercu jego. Do ciebie, panie młody, znoszę prośbę swoją. Szanuj przyjaciółkę moją, jak zdrowie twoje, bo ona dla ciebie panieństwa się wyrzeka, twej miłości i wierności czeka. A ty, panno młoda, żebyś się szanowała, żeby twoja teściowa przez okno nie uciekała. Bo dobra jest ta, co cię wychowała, nie gorsza ta, co ci męża dała. Świat się weseli, weselne koło, a wy muzykanci zagrajcie wesoło. W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha błogosławię was na nową drogę życia. Co wolisz, córko? Chleb, sól czy Pana Młodego? Chleb i sól i Pana Młodego, żeby pracował na niego.
Ile chęci Twojej mocy, ile liczby do licza, tyle szczęścia nam życzę.
Boże, Ty mi powiesz, jak to było. Co mnie w Tobie zachwyciło, żeby chociaż coś się śniło. Głupio się zaczęło, niezbyt miło. Co mnie w Tobie zachwyciło, co to było, ślepa siła, błąd. Chodzisz za mną jak uparty cień. Nasze usta siebie pragną przez cały dzień. Bez reszty pamięć wciąż wypełniasz mi, bo dokoła bezustannie ty, tylko ty. Może ty mi powiesz, jak to było, co mnie w tobie zachwyciło. Tak beztrosko sobie żyłam tu. No i nagle wszystko się zmieniło. Co mnie w tobie zachwyciło? Co mnie w tobie zachwyciło? Co? Może ty mi powiesz, jak to było? Co mnie w tobie zachwyciło? Chciałam zerwać, ale siły brak. Coś mi się wydaje, że to miłość. Co mnie w tobie zachwyciło? Chyba wreszcie na nas przyszło tak. A gdy się stało, to już człowiek wpadł. Wszystko wokół pojaśniało, kto by wcześniej zgadł. Niech będzie z nami poprzez wszystkie dni, bo po prostu się kochamy my, tylko my. Może ja ci powiem, jak to było, co mnie w tobie zachwyciło. Chyba miłość wzięła dwoje nas. Wzięła dwoje nas. Już się dokonało i spełniło. To, co mnie porwało, zachwyciło. Nic innego, tylko miłość. Tylko miłość wzięła sobie nas.